Көҥүл скульптор, худуоһунньук Түмэн Хамаганов бу күннэргэ Чурапчынан, Тааттанан дьону кытта көрүстэ, үлэлэрин көрдөрдө, айар эйгэ туһунан кэпсэтиилэри күртээтэ. Ол курдук боруонсаҕа кутуллубут Түмэн үлэлэрэ туох санааттан үөскээбиттэри, тугу кэпсииллэрий диэн ыйытыыга хоруйдары кэлэр сюжекка биһиги Таатта корреспондеммыт билистэ. Түмэн аатыгар ханыылыы олохтоох тылынан-өһүнэн сахалыы дириҥ толкуйунан тута бу бүччүм көрсүһүүнү ураты тыыннаан, сэҥээрэн кэлбиттэр хара ааныттан кини кэпсээнин долгунугар уйдарабыт. Айар эйгэттэн ойуччу идэлээх киһи баар баара батарбакка, бэйэтин көрдүүр, муунтуйар, туоххаһыйар кэрдиис кэмнэри кыайан, соло булларбакка күннээҕи түбүккэ сабырыйтарар санааны баһыйан, иитиллэ сылдьыбыт ис эйгэтэ ситэн-хотон, кычыкалата буһа-хата сылдьыбыт баҕатын, ааспакка-арахпакка чөмчөкөҕө көөчүктэнэ аалбыт санааларын таска таһааран, эттээн-сииннээн бу уобарастары айан таһаарбыт. Бу киһи үлэлии олорор. Ис эйгэ үлэтэ. Бу үрдүкүлэргэ тиийэр түгэннээх буоллаҕына тираастанан санаатынан диэбит курдук кини тоҕо кэлбитин билэр да. Уонна иһи миигин ыраастааҥҥыт, хайааҥҥыт да күүс уох биэрдэххитинэ мин ону туохха туһанарбын сирдээҕин албын бу толорорбор билэбин де. Мээнэ ускул тэскил илдьибаппын. Муна тэнэ илдьибаппын билэбин диэбит курдук тэхэрдэр оннук курдук санаалаах бу үлэ. Аны бу салгын кут бэлиэтэ. Чаахалар өйдөбүллэрин үс куттаахпыт дии. Ол куттара биирдэстэрэ бу салгын кут, бу кини бэлиэтэ буолар. Өй-санаа ыраастаныыта. Өй-санаа ыраастаныыта, чөллөнүүтэ хаддар ол бу үлэни маннык көрдөрбүтүм сөп. Көрсүһүү айар үлэрэ туһунан буолбакка сыыйа сайдан, дириҥээн, олох туһунан салаллан улам киэҥ кэпсэтиигэ тэнийдэ. Түмэн олоҕун холобуругар, араас түгэннэргэ олоҕуран бэйэтэ эт хаанынан билбитин, уу хараҕынан көрөн итэҕэйбитин, эр киһи олох түһэрэр-таһаарар, эрийэр-мускуйар тургутугун тулуйан, суолун оҥостор, көҥүлүн көрдүүр диэн кэпсээнин мустубут дьон хайгыы иһиттилэр. Бу өбүгэ уһуктуута диэн. Ол аата мин ол Мандар Уус эппит образтарын хайдах өйдүүрбүнэн бу оҥоро сатаабытым. Этиҥ эппит маһыттан боотур таххан иһэр. Этиҥ эппит маһа ити саха өйдөбүлүнэн ыраастаммыт мас. Дьэ тоҕо түһэн бу мас ыһылла алар, олох тиэриллэ алар диэбит курдук но ыраастанар. Дьэ онтон бу ыраастаммыт мастан ыраастаммыт буор кут өбүгэ таххан иһэр. Ол уһуктан биһиги мунан-тэнэн бүтүөхайын диэн. Бу манна олохтоох омук тыһыынчанан сылы бэйэтинэн этинэн-хаанынан ытаан-соҥоон, ыллаан-туойан билбит өйдөбүллэрин дии туһаныахайын диэн. Дьэ маннык бу образ буор кут обраһа. Бу буор куппут. Түмэн үлэлэрэ кыараҕас эйгэттэн киэҥ дуолга аартыктарын тэлэллэригэр, бииртэн биир бастыҥ алтыһыы үтүө түгэн түмүгэр боруонсаҕа көһөн, хас биирдиилэрэ суолланан-иистэнэн дьылҕаланан, салгыы айанныылларыгар кынат үүннэрбит далаһа уурбут киһинэн эмиэ айар куттаах, суруйар-бичийэр идэлээх Оксана Жиркова буолар. Бу айаҥҥа Чурапчынан, Тааттанан сылдьан айар дьон, үлэлэр бар дьон алгыһын ылыннылар, үтүө тылларын иҥэриннилэр. Бу ийэ таһымыгар таххан кини дьонун-сэргэтин ыраастыы турар, алгыы турар, тапталы бэлэхтии турар. Ити безусловная любовь диэн. Бу харданы эрэйбэт таптал диэн. Кэрэ аҥардарбыт дии кыыс Ньургун обраһыгар киирэн баран дии дэлби массыынаҕа олороллор хайыылар. Чэ үчүгэй куһаҕан диэбэппин, короче миэхэ оннук көстөр. Көннөр көрөбүн диэбит. Дьэ эр киһигэтигэр дьэ ат миинэн бараннар айаатыы хаайдаллар эбит диэбит курдук. Дьэ оннук көстөн кэллэ. Тый доҕор диим. Хадда хаддаай диэн. Уонна бу ийэ диэн кырдьык суолтата онно көстөн кэлбит. Мин карьералаахпын. Дьэ мин спортка ситиһиэхтээхпин. Дьэ мин тугар оннук маннык оҕотун эрэ последнюю очередь диэбит курдук. Дьэ ыарыйдаҕына температуралаабыт дьэ скорая эҥэрэ хайын диэбит курдук. Аата хадда эмтиири да билбэт диэбит курдук. Дьэ оннук курдук таһымнаах кэрэ куолар үчүгэй куһаан диэбэппин эмиэ өһүргэтиэхпин баарбаппын. Тоҕо оннук көстүү миэхэ маннык дьэҥкирдик көстөн кэллэ. Ол түмүгэр бу бэйэм ийэбин ханаатым наһаа даҕаны кырдьык миэхэ үчүгэй ийэ түбэһэн дии мин дьолум эбит диэн. Уонна махтаныахпын баараммын бу үлэ таххан кэллэ. Тапталынан сыдьаайа сылдьар кырдьык бу оҕотун киһи хара оҥорор бу көрөр-истэр, тапталы бэлэхтиир бу дьахтар ийэ таһымыгар таххан кини кырдьык таҥара буолар эбит диэн. Бу көрсүһүү олоххо махталлаах буолуохха, тапталынан туланы толоруохха, үс куппутун бөҕөргөтүөххэ диэн сып-сырдык санааны үөскэттэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн.